esprit grouille les mots d'amour. Et quand je te vois, que j'admire ton corps, il s'ordonne avec parfois un peu d'humour. Ô ma muse, digne fille de Terpsichore. Je compose des poèmes en ton honneur. Même si certains semblent à d'autres destinés, ils puisent en toi leur force pour ton bonheur et s'envolent au loin par les vents disséminés. Dans mon cœur vibre cet amour que je te voue. Il alimente ma plume, ou plutôt mon clavier. De la chaleur d'août au frimas de janvier, je ne cesse d'écrire, t'aimant plus que je ne l'avoue. Chaque pensée en dérive revient vers toi. Chaque rêve en partance me ramène en ton port. Chacun de tes regards ranime mes transports, est un joyau un jour passé sous ton toit. Je contemple l'horizon sous le soleil couchant. Le ciel est une plaie saignante sous les étoiles qui naissent, tandis que l'ombre couvre les champs. L'araignée frileuse quitte le centre de sa toile. Le hibou ouvre un œil, puis l'autre, c'est son heure, alors que les mulots dans leur galerie se terrent. Dans mon esprit se met à bouger, quel malheur, l'ombre démoniaque venue d'en dessous la terre. Toute clarté étant partie, elle s'ébroue avec force, faisant s'envoler mes certitudes et ma confiance. La minuit approche et son pouvoir se renforce. Elle se dresse devant moi en un geste de défiance. Puis, tout doucement, elle s'infiltre dans mon âme, rampe sur mes pensées pour en corrompre le sens, enveloppe mon amour pour en éteindre la flamme, cherche à me subjuguer de sa démoniaque essence. Alors, dans un ultime sursaut, je pense à toi, ma belle, à tes lèvres, ton regard, ta peau, tes mots tendres. Soudain se ranime la braise en milliards d'étincelles, tandis que mon esprit commence à se détendre. L'obscurité, comme un regret, cède enfin la place à cette lumière grandissante qui illumine ma vie. L'ombre retourne en enfer sans laisser de traces, mais elle reviendra quand lui en prendra l'envie. Je l'ignore, ce qui pousse mon cœur vers toi. Je sais pourtant la puissance de cette force qui coule dans mes veines et se renforce à ta vue, à ton contact, juste en pensant à toi. Je la sens dans mon corps se débattre si fort. Aveugle et sauvage, elle palpite, au fond de moi tapis, vivante pépite, que je ne peux contenir malgré mes efforts. Elle jaillit dans mes mots, dans mes pensées, blanche fontaine aux remous si puissants, torrent intarissable qui va grandissant, amour démesuré, sentiment insensé. Je la croyais canalisée, à jamais domptée, et puis la voilà qui s'échappe soudain, agile et légère comme un jeune daim, libérée des contrôles sur lesquels je comptais. Elle est si impétueuse, si violente, la voilà qui me chahute, me bouscule, me presse vers toi pendant que je gesticule, me jette à tes pieds, l'âme ruisselante. Je lève alors les yeux vers les tiens, j'y vois beaucoup d'amour, un peu de détresse, de l'intelligence et pour moi de la tendresse, plus un petit éclat qui désormais me retient. Un lien ténu nous unit qu'un rien romprait, mais il va en se renforçant au fil du temps, le filet se resserre, la toile se tend, quand nous sommes proches, l'amour est bien prêt. Plume d'argent dans la montagne se promène. En ce doux printemps, il cherche la morine. C'est qu'il y en a beaucoup dans les Alpilles. À une bien belle provende son chemin mène. Il aime bien ces champignons qui le tentent. Il les transformera en espèces sonnantes quand au marché il en fera la vente. L'hiver a été une bien longue attente. Au détour du sentier, près du ruisseau, il aperçoit un aigle au sol, l'aile tendue. L'animal affolé semble un peu perdu. Argent, un peu inquiet, pose son seau. Il s'approche de l'animal qui le fixe, tend les mains pour lui montrer nu. L'aigle le regarde, lui, puis les nues. Il voit qu'il ne cherche pas la rixe. Plume caresse alors le cou du rapace. Celui-ci observe cet humain bizarre, qui, au lieu de le laisser en pâture au busard, s'occupe de remettre son aile en place. L'homme fabrique une toute petite attelle et la fixe avec délicatesse sur l'aile. Soudain, un cri. Là-haut, un aigle appelle. Le pauvre blessé répond alors à sa belle. Plume attendrie prend l'oiseau dans ses bras. Il laisse son seau et ses beaux champignons, tout en faisant attention à son compagnon. Il dévale la longue pente jusqu'en bas. L'aiglonne a suivi le manège des cieux. Elle rejoint dans la vallée son doux amant.
cet aigle à la fois si fort et si charmant, qui en son cœur est un cadeau si précieux. Après deux longs mois de convalescence, voici notre ami ailé prêt à prendre son essor, ayant, grâce à Plume, contré le mauvais sort, à son égard, il est rempli de reconnaissance. Il arrache une rémige à son aile valide, et l'attend dans son bec à argent qui la prend. Cette plume est magique, je te la prends. Si tu as le cœur pur, elle comblera un vide. Sur ces mots, d'un coup d'aile, l'aigle s'élève. Plume les regarde un moment dans leur vol. Dans les blancs nuages, là-haut, ils convolent. C'est si beau, Plume a l'impression qu'il rêve. Dans sa main, la plume en or s'est transformée. Quand elle s'approche d'une feuille de papier, s'alignent alors les rimes et des vers à pied, des poèmes lourds de sens et joliment formés. La compassion est une vertu plus que la pitié. Argent, pour l'oiseau ayant sacrifié son trésor, a reçu en récompense sa belle plume d'or. S'il l'avait ignoré, il n'en aurait pas eu la moitié. Le grand vide qu'a comblé la magnifique plume, ce n'est ni l'estomac, ni la bourse d'argent. C'est son cœur qu'il partage avec les gens et son âme. Chaque poème, un feu y allume. Un souffle divin emporte au loin mon âme. J'ai senti sur mon cou passer la dure lame. J'ai froid à l'instant où me quitte la vie. Pourtant, de vivre, j'avais encore envie. Mon être éparpillé dans les décombres, ces corps sur lesquels descendent les ombres, sont les innocentes victimes de mon sacrifice. On m'avait dit que de Dieu j'étais un bon fils. Pourquoi alors ce goût amer à ma bouche meurtrie? Suis-je vraiment mort à la gloire de ma patrie? Et celui-là qui m'envoie, pourquoi ce sourire? Le doute me ronge, j'ai mal, je crains le pire. Dans mes derniers instants, j'ai compris l'erreur. J'ai cru servir ma foi, mais c'était l'horreur. Ce saint homme, en fait, n'est qu'un immonde salaud qui envoie souriant à la mort les pauvres ballots. Je n'ai plus mal. Où je vais, chaud il va faire. J'ai détruit des vies, un billet pour les enfers. La lumière recule, les ombres s'avancent. Me voici parti pour de longues vacances. Derrière la vitre, tout paraît si beau. Ils ont l'air si heureux d'être tous ensemble. Comme ils s'aiment, alors que moi je tremble, sous le regard des mille ans, les cris des corbeaux. Derrière la moustiquaire, je les contemple, moi, pauvre vagabond abandonné de tous. Eux, ils m'ignorent, ayant déjà un matou. Je les regarde vivre dans leur temple. Ils me donnent quelquefois un peu à manger, et me prodiguent parfois quelques caresses. Mais je ne peux entrer dans la forteresse, car pour eux, je suis avant tout un étranger. Puis, un beau jour, ils m'ont laissé franchir le seuil. Ils m'ont couvert de baisers, m'ont dénommé. Maintenant, je fais partie de la maisonnée. Parfois, derrière la vitre, je jette encore un œil. Plume d'or, dans ses bras tu t'endors. Ton visage sourit, tu reposes tes ors. Plume d'argent contemple son ami, comme il aime sa belle endormie. Plume d'or dans son rêve tressaille. Argent met une main sur sa taille. L'amour est très fort entre les deux, pourvu que la vie ait pitié d'eux. Plume d'or soupire, remue les lèvres. Argent sent en lui monter la fièvre. Sa vision se trouble sur ce corps adoré, le transformant en joli halo doré. Plume d'or, soudain, contre lui se blottit. Argent, avec un peu de difficulté, déglutit. Mais il ne veut pas réveiller son amour. Ah, si l'instant pouvait durer toujours. Plume d'or, dans son rêve, pourtant, fait l'amour à Argent tout le temps. Mais Argent ne le sait pas. Il l'aime et ne veut brusquer sa douce gemme.